Sangai Festival Gamari Lenana, Lakliba Tangkun Gamapanda, Imphal is District Ladiba, Thangapata Pangtukna Thouram Doriba, Hiyang Tanaba Thouram Adu, Wankai Thangapat ki Meeyamna Thingbagaloinana, Meeyamna su, Athingba Asida Saugat Pio Haina ngasi Wakat Meepham Chathakhre, Thangapat Mapal Dangasi, Akoibeda Ladiba Club, Mairagi Loop Singna, Punasinduna Chathakiba Wakat Meepham Aduda, Saruk Yakibi, Sanasam, Sorojini Kauba, Maira Paibi Im Amana Fongdok Rakpada, Thasiki Kunga Mapanda, Sangai Festival Gamari Lenana, Thangapat Asida Hiyang Tanaba Pangtuk Nanaba, Lengak na Thouram Doriba Asi, Thangapat ki Akoibeda Ladiba Meeyamna, Yaning De, Pangtuk pa Yaroi Haina Warep Laure, Adumakpu, Lengak na Ngami Haiduna, Namdana Pangtuk Lakpatarabasu, Meeyam Amatana Saruk Yabiganu, Lengak na Taurokliba Thawong Asi, Akoibeda Ladiba Meeyamna, Amatu Oina, Lingjel Manana, Yade Haibadu, Udminasi Haiki. Yung Sangai Festival sida Mari Lainana, Tarikumapan sida Hiyang Tanane na Moji government is high to get a Wilibase, over Pam de Masito, Viganu, Karigumba government, Costa Pataragas, Akoyi Laiba, Akoya Sida Laiba, Mayamsina, Akoying, but to Peter Bakoy Japan and Linge Manana, government or Ibase, Akoya de Tingi Habase, Sigi Akoina, Atingwasi, Sapotito, we have a Sigi, Manuchida. Mayamsina amata thokidaba ade karigumba lam hendana thola aga chu bamu lekai gi maira pai bising atopa lup mayamna su masida lekai degi ta thokpa haidana leikrabni hala su warepche ado masida support tawidana ba haidana Thangapal mapal Sangai Festival tawba Sangai Festival na puno tawsalang lamadi ekoi na malekay na maduda